A legend from Australia, legenda z Australii. Tęczowy wąż, the rainbow serpent. Dawno, dawno temu, w czasach snu, kiedy ziemia leżała śpiąca i nic na niej się nie ruszało ani nie rosło. Long ago in the dream time, when the earth lay sleeping and nothing moved or grew, żył już wtedy tęczowy wąż. Lived the rainbow serpent. Wtedy, pewnego dnia, tęczowy wąż się obudził. Then, one day, the rainbow serpent awoke i wynurzył się spod ziemi and came out from beneath the earth. Wąż przebudzony z jego długiego snu podróżował wzdłuż i wszerz, zostawiając za sobą kręte ślady odciśnięte przez jego duże ciało. Refreshed from her long slumber, she traveled far and wide, leaving winding tracks from her huge body. A potem powrócił do miejsca, gdzie się po raz pierwszy pojawił. And then returning to the place she had first appeared. Powracając, zawołała do żab: wychodźcie! On her return, she called to the frogs, come out. Wtedy żaby powoli, powoli zaczęły się wynurzać. The frogs came out slowly. A ponieważ ich brzuchy były pełne wody, as their bellies were full with water, którą przechowywały podczas swojego długiego snu, which they had stored during their long sleep, wąż pogilgotał ich brzuchy. The rainbow serpent tickled their stomachs. I kiedy żaby zaczęły się śmiać, and when the frogs laughed, woda rozlała się po całej ziemi. The water spilled out all over the earth. I wypełniła ślady, które zrobił wcześniej wąż. To fill the tracks of the rainbow serpent. Tak właśnie powstały jeziora i rzeki. This is how the lakes and the rivers were first formed. A wraz z wodą zaczęły rosnąć trawa i drzewa. With water, grass and trees began to grow. Co obudziło wszystkie zwierzęta, which woke all the animals, które zaczęły podążać za tęczowym wężem przez całą ziemię. Who then followed the rainbow serpent across the land. Były szczęśliwe na ziemi. They were happy on earth. Każdy żył, zbierał jedzenie dla swojego plemienia, and each lived and gathered food with their own tribe. Niektóre żyły na skałach, some animals lived in rocks. Niektóre na przestrzennych równinach, some on vast plains. A inne znowu na drzewach i niebie. And others in trees and in the sky.
Tęczowy wąż rzekł, The Rainbow Serpent said, Ci, którzy będą przestrzegać moich praw, będą wynagrodzeni. Dam im ludzką formę. Those who keep my laws will be rewarded. I will give them human form. Ale ci, którzy złamią moje prawa, będą ukarani i zamienieni w kamień i nigdy nie będą chodzić znowu po ziemi. Those who break my laws will be punished and turned to stone and will never walk the earth again. Ci, którzy złamali prawo, zostali zamienieni w kamień. Those who broke the law became stone. Byli zamienieni w góry, pagórki, turned into mountains and hills. A ci, którzy byli posłuszni, zamienili się w ludzi. Those who were obedient were turned into human form. I każdy z tych ludzi dostał swój własny totem, przedstawiający jakieś zwierzę, ptaka, gada, z którego powstali. And were each given their own totem of the animal, bird or reptile from when they began. Plemiona rozpoznawały się po swoich totemach. The tribes knew themselves by their totems. Kangur, emu, wąż i wiele, wiele innych. Kanguru, emu, carpet snake and many, many more. I nikt już nie musiał głodować. So no one would starve. Bo tęczowy wąż zarządził, że żaden człowiek nie może jeść osobników ze swojego totemu, ale tylko z innych totemów. The rainbow serpent ruled that no man should eat of his totem, but only of other totems. I tak starczyło jedzenia dla każdego. This way there was food for everyone. Plemiona żyły razem na ziemi, danej im przez tęczowego węża albo matkę życia. The tribes lived together on the land given to them by the rainbow serpent or mother of life. I wiedziały, że ta ziemia zawsze będzie należeć do nich. And knew the land would always be theirs. I że nikt nie powinien ich jej pozbawić. And that no one should ever take it from them. Bye.